Herkese merhabalar. Hocam çocuğum öksürüyor, çok öksürüyor, endişe etmeli miyim ya da ne zaman endişe etmeliyim? Sık duyduğum sorulardan bir tanesi. Hangi öksürüklerde ya da çocuğunuzun öksürüğü olduğu dönemlerde ne zaman endişe etmeniz gerekir? Ne zaman doktora başvurmanız gerekir? Bir kere öksürüğü çok uzun sürüyorsa, yani çocuğunuzun öksürüğü 15-20 günü geçtiyse mutlaka çocuk doktorunun muayene etmesinde fayda olacaktır. Bunun dışında öksürüğü çok şiddetliyse, balgamlı öksürük dediğimiz tarzda öksürüyorsa, yani öksürdüğünde sanki balgam çıkaracak gibi oluyorsa, bu durumda da gene çocuğun muayene edilmesinde fayda olacaktır. Diğer taraftan çocuk öksürdüğünde gece uykudan uyanıyorsa, uyuyamıyorsa, uykusu bölünüyorsa, normal günlük aktivitelerini yapamayacak düzeyde ve şiddetli öksürüyorsa, bu da gene çocuğun öksürüğünün şiddetli ve yoğun olduğunu, alttaki enfeksiyonun şiddetli olabileceğini gösteren bir bulgudur. Bunun dışında eğer çocuğunuzun ateşi varsa, özellikle yüksek dirençli, geçmeyen 39 derecenin üzerinde ya da 3 günden fazla süren ateşi varsa, bu ve buna benzer belirtiler varsa mutlaka çocuğunuzu çocuk doktoruna ya da aile hekimine muayene için götürmenizde fayda olacaktır. Beğendiyseniz takip edip paylaşabilirsiniz.